Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu ut li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li reetalil li josq' aj xul. Mare sa' xk'ab'a' naq toj maji' naqil eb' li xb'aanuhomeb' li awab'ejil sa' xb'een ruuchich'och' a'in, jo' tana li chaq'rab' chirix li xkamsinkileb' li ink'a' te'ajoq loq'onink re li reetalil li josq' aj xul malaj li xjalam u li josq' aj xul. Toj maji' nak'ulmank, wankeb' li yookeb' chi xkanab'ankil xpaab'ankil naq taak'ulmanq a'in. Chirix li naqach'olob' li taak'ulmanq sa' xraqikeb' li kutan, jo' ajwi' tana li k'aru tk'ulmanq rik'in li kutan sábado ut li kutan domingo, ab'anan li hu Apocalipsis ch'olch'o tz'aqal ru li naxye, ma taaqaloq'oni li Qaawa' Dios laj Yob'tesinel re chixjunil li k'aru wank, ma naq taaqaloq'oni ru li maa'us aj winq ut li xjalam u. Génesis capítulo 2, versículo 1 ut versículo 3. Chi jo'kan kiyaalo'k li choxach'och' ut chixjunil li wank sa' xb'een. Sa' xwuq li kutan, li Yos kixraq chixjunil li xk'anjel li xb'aanu ut kihilank. Toja' naq li Yos kirosob'tesi li xwuq li kutan ut kixsantob'resi xb'aan naq aran kihilank chirix chixjunil li yoob'tesink kixb'aanu. Ink'a' ajwi' taxaq chisachq li qach'ool naq jun reheb' li ch'a'ajkilal li twanq sa' xb'een li ruuchich'och' a'an chirix ajwi' li kutan sábado. Ut li kutan sábado a'an li reetalil malaj li xkaaxt li Qaawa' Dios rik'in lix tenamit, li jo'k'ihaleb' li neke'taaqenk re li neke'ab'ink chiru. Ut ink'a' ajwi' chisachq qach'ool xnawb'al naq li wankilal li naxk'ut rik'in li nimla josq' aj xul li ki'elk chaq sa' xchamal li palaw li naqataw sa' li hu Apocalipsis, a'an ajwi' li wankilal a'in li kijalok re li kutan sábado ut kixk'e li kutan domingo sa' xna'aj. Moko chaq'rab'inb'il ta xb'aan li Dios, chaq'rab'inb'il b'an xb'aan jun li wankilal ut sa' xraqikeb' li kutan, li sábado ut li domingo te'wanq wi' chik sa' ch'a'ajkilal. Qab'iiq k'aru naxye qe Apocalipsis 14, 6 ut 7. Chirix chik a'an kiwil jun chik li ánjel li yo chi xik'ank sa' xyi li choxa, wank chaq rik'in jun li chaab'il esilal li maak'a' roso'jik. A'an tento xpuktesinkil rik'ineb' li wankeb' sa' ruuchich'och', jo' ajwi' rik'ineb' chixjunil li amaq' ut tenamit, yalaq chanru neke'ilok ut neke'aatinak. Ut a'an kixye chi kaw xyaab' xkux, Chexiwa ru li Yos ut chek'e xloq'al, xb'aan naq xtaw xq'ehil naq taaraqoq aatin. Cheloq'oni li kib'aanunk re li choxach'och', li palaw ut eb' li yo'leb'aal ha'. Arin tqak'e reetal, minb'ilaq ru chixjunil li tenamit chi xk'eeb'al xloq'al li kutan domingo sa' xna'aj li kutan sábado ut xk'eeb'al ajwi' xloq'al li maa'us aj winq malaj li xjalam u sa' xna'aj li Qaawa' Dios. Ut ani li yooko chixloq'oninkil ru laa'o, malaj ani li taqaloq'oni ru laa'o? Yalaq qilaq li k'aru kixk'ul ajwi' li Qaawa' Jesus sa' lix wanjik sa' xb'een li ruchich'och' a'in. Naq ke'ril naq li Qaawa' Jesus yoo chi k'irtasink sa' li kutan sábado, kixk'irtasi jun li winq li chaqi li ruq', a'b'anan eb' laj fariseo ink'a' kiwulak chiruheb' naq li Qaawa' Jesus kixb'aanu li k'anjel a'in. Ke'raj xkamsinkil xb'aan naq ke'xk'oxla naq li k'aru yo xb'aanunkil a'an jun li k'anjel li ink'a' raj naru chi uxmank sa' li kutan sábado. Eb' li poyanam a'in ke'wulak chi xjalb'aleb' ru li chaq'rab' ut a' chik li ink'a' uxk naraj a'an li neke'xb'aanu sa' li kutan sábado. Maak'a' neke'raj wi' reheb' li wankeb' sa' rajb'al u, eb' li neb'a', yal ka'ajwi' neke'xk'oxla rixeb' chirib'ileb' rib'. Ab'an arin k'aru ke'xk'uub' xb'aanunkil? Mateo 12:14 naxye naq ke'xk'uub' raj ru xkamsinkil li Qaawa' Jesús. Jo'kan ajwi' sa' li hu Juan 5:16 naqataw jun chik reheb' li hoonal, jun chik li sábado li Qaawa' Jesús yo chi k'irtasink. Ut eb' laj k'amol b'e sa' li paab'aal, chan li versículo a'in, ke'xtaaqe li Jesús ut te'raj raj xkamsinkil. Xb'aan naq ink'a' nawulak chiruheb' li k'aru yo xb'aanunkil li Qaawa' Jesús sa' li kutan sábado. Ma maak li xtenq'ankil junaq li komon sa' li kutan sábado? Relik chi yaal naq ink'a'. A'an b'an raj li tqab'aanu, xk'utb'esinkil li rahok, xb'aanunkil usilal reheb' li juntesal. Rula'aninkileb' li wankeb' sa' ch'a'ajkilal, li wankeb' sa' yajel, li wankeb' chiru ch'aat. Xtenq'ankileb' chixjunil li jo'k'ihal li tatruuq xb'aanunkil sa' li kutan sábado. Maajunwa taataw reetalil sa' li Santil Hu b'arwi' kijale'k li kutan sábado rik'in li kutan domingo. K'aru aj e cho'q reheb' laj paab'anel kamk sa' xk'ab'a' xxokb'al li xchaq'rab' li Qaawa' Yos? Relik chi yaal naq nim li xq'ajkamunkil li junjunq li naxxok chi tiik li xchaq'rab' li Qaawa' Yos. Li xchaq'rab' li Qaawa' Yos ink'a' najalaak. Xb'aan naq li xchaq'rab' li Qaawa' Yos a'an ajwi' li toj yo chi b'eresink re chixjunil li choxach'och' anaqwan. A'an li xxe'eb' li x'awab'ejihom li Nimajwal Yos. Xb'aan naq maak'a' li yo'on cho'q qe wi naqaq'et li xchaq'rab' li Qaawa' Yos. Li xchaq'rab' li Qaawa' Yos tiik ut sant. Nakatinb'oq at was wiitz'in chi xtzolb'al xsa' laaSantil Hu ut ink'a' taxaq chi sachq sa' aach'ool xpatz'b'al re li Yos laatenq'ankil chi xtawb'al ru li raatin. Li raatin a'an ajwi' li nakanab'ank qe chi ach'ab'anb'il. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in. Nakatinb'oq re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.